Imkosi Adolf Gidan. Joyamba nditokoze kwamba popangisa kuti tisakhala ntuwamba yo alibe patience fana ya manamadi mpemba ghetto makosana matumbisatu chipe zona mwana ngati unyundipe kemu ya mukulila akufuna pepe hadi mpilisilipo akufuna asinthe ndima dripping ngati patient ndine butcherman pona ndima pamagoti ndilisosi kwa enanu ndima gadia ndima chila bone ukafuze fansi asende nefana ufuta nilowasu winji ana ndimakuta kumenye panchi soba yeka kusunta zoyimba sisi ndisowa ndima zikunka ukuzimva migozi Malawi ndi America ndi paralelo waika loksi lelo ndikupala lelo kwanga suli bo ubwelele kwanu ukapene ndima wako uli kukuku umayimbe mangoduka du nekutundila pamaiki ndiwe kututu nima dripa music chu ndima dripi iwe ndiwe wachizimai PPP sukuimba bo angoona kukutenga Mike Bado vala black satana asende nefona bokofi anabokona nima susa ndi kofi ndikudya ngati bifi kukubulubunya ngati tofi udija bwanji bifi ulitelele sukuta udija bwanji bifi ulitelele ukungo udija bwanji bifi pamene ulitelele ukungo tetelele ulitelele kwanga ndikachokela kutali kuchikwawa kwakatelele sukuimba bongo vala malezala ndikucheka kwanga siwe kaizala ndine mfumu gomani pana paine gomani katubinga dodola kwa shoko ndikutile zingwe ndikugwilisa shoko ati ndima wakwacha ngati ndi shoko papiti ndimatelela ngati ndi sopo yo ase pamaiki babado ndakuja komaso ndikuja akapela nyimbo zako anthu amafila bo amafila ploba ndikamamvera nyimbo zanga suli bo ase suli clean ukufunika patient ndima drip ngati patient suli sharp ase uli kutali ndi BJ sukumveka ase uli kutali ndi DJ ase kadino ndimaimba bo foni yanga muli kadino ase mumajambula bwino nditokoze gwamba apo panga zonsezi suli level yanga ase ubwelele kwanu okay waplika ndimatoba mabomba waplika heta kumva kuwawa wajapaplika ase ukuzimva ulasta uli kutali ndi chismo kuja mabidi ineyo ndi chismo ase uzabwele kwatu panga tizakubaya ukuzimva ugeni star umajenya mapabaya spomwe ulipo ndiwe mutu wankulu ndiwe na maskini pomwe uliposo ndiwe spuni ya nyumba ndalenga spuni ni madziwa makosa na ini pasapala chifuka zomwe ukuimba ungopalapala wavala chipewa cha bebe wakwanu suku vila ungovina ngati nkhanu sukuimba bwino asetona loks yako waikala babandi ine pomwe ndimaimba ndi bandi kumashow mfuse kadi nombiri yanga akuyidziwa zanga ndi worth make zomwe timachita aliyesa akuzidziwa ndipo gwamba maona zintchito zomwe ndimagwira ndikungoseka akungodabwa ngini zingoteka ndramasi sadabwa oloteka ase tamuveni mwana yakuti angoseka ine koma ndatseka kale chitseko pamwepo